Gini ya, this is of the Vredesdag. Dia, Kenalin saya dia. Siapa? Dia. Oh iya, Neng dia. Mau ngapain, Neng? Saya kenal sama suaminya. Suami Aye? Iya, Bang Iya, Bang Nirin. Nirin. Mau ngapain sama Bang Nirin? Dia mau ketemu aja. Ngapain ketemu ada urusan apa? Ah, Ada, mau ngasih Apa? tahu saya sekarang tinggal di sini, di dekat sini. Karena kan dulu kenalnya waktu di Solo. Oh, orang baru. Iya. Waktu di Jawa dulu saya temenan sama Bang Nirin. Neng, Neng, Mana tuh abang lo? Neng. Bukan ketemu Bang Nirin kali, temen saya kali. Terus si Neng mau ada urusan apa sama abang? Ya pingin itu silaturahmi lah. Aye nih bininya, bisa Aye tulungin. Ntar Aye bilangin sama si abang. Ya, itu ada tamu. Siapa? Demenan saya, Bang. Dia ya? Oh, kabar baik. Dia mah tinggal di mana sekarang? Kan gitu, makanya saya datang ke sini. Oh. Iya, mama. Ini kenapa? Aye bininya, katanya abang kenalan di Iya. Solo. Iya. Kapan abang kagak pernah ke Solo? Apa kan abang supir? Abang, Bang. Oh, yang kata iya, abang iya, bakal bini saya ini. Gimana? Apa? Yang kata abang bakal saya bininya abang. Lu mah bakal bini lu rambutan asem nanti gua kawin. Saya cuma mau ngasih tahu. Iya. Sekarang saya tinggal di situ tuh. Tinggal di sini. Iya. Bapak di sini. Iya, semua sekeluarga di situ. Mana rumahnya kagak ada? Oh, cat hitam. Itu tuh yang warna hitam itu. Oh yang nono? Iya. Kagak ada. Lu adil aja. Oh, iya. Kan keluarga baru ya. Iya. Ini nih. Terus, jadi saya ngasih tahu. Iya, Iya. iya, iya. Kan saya belum ada kenal di sini, cuma badan aja saya kenal. Ayah juga kenalan, tuh Pak Ul adik ayah juga, iya kan udah kenal. Iya, sekarang udah kenal berdua gitu. Ini bini abang. Iya. Boleh ngerebut. Apaan sama Eke itu gundu direbutin. Iya, kalau gitu di sini. Iya. Terima kasih kirim salam sama bapak. Saya cuma ngasih tahu gitu aja Iya. ya, Mpok. Iya. Bang Nirin, saya Iya. pulang dulu ya. Enggak. Iya. Iya, no, jalannya. Nah, Ya, no, nanti kalau jalan. ada apa-apa tolong bantuin saya. Jangan segan-segan, 100% Bang Nirin mau tolong. Telepon aja, telepon saya nanti ada. Ya. Iya, udah, no jalannya, iya, terus aja. Gua pikir mau belanja. Mata lu kesono sama juga Bang, bang, ini. bang. Bang, kenapa sih kenal-kenalannya kayak begituan? Begini. Pantes abang kagak pernah pulang, nggak taunya abang tuh ngebawain begitu-begituan. Yang namanya Bang Nirin, sahabatnya banyak, kenalannya banyak. Lu kayak baru aja sih punya laki. Ya udah deh, anak-anak mana sekarang? Bang, bang, kawin saya bang, dia bang. Si Saripe mana si Saripe, Bang? Aduh, Si Saripe mana? Si Saripe mana? Lagi belajar, Saripe. Neng. Sini deh. Cakep amat itu orang ya. Cakep emang kayak muka lu kayak parudan. Sini. Kenapa sih, Pak? Nyalu nanya tuh. Sini sini. Bapak, sering banget tadi diundang gua kemari tadi. Yalah. Punya demenan, Mamang? Pe, tolong tuh cari si Udin. Adik lu kemana? Dari tadi nyak nyariin kagak ada. Nya, ayah kan lagi belajar, Nya. Belajar. Lu belajar melulu tapi ranking lo ambles dari kemarin-kemarin. Gimana Mun jembatan meledos. Ya endol, pokoknya. Anak lagi belajar jangan dimarah-marahin. Taunya ayah lagi tanggung nih otaknya belajar. jadi kebagi banyak. Ya udah ntar aye gue yang ngajarin lo. Gue biar buta huruf kayak begini, kalau ngelihat kertas aja gue bisa. Udah cari tuh Udin. Ya. Bentar, Nya. Nih dikit lagi, Lu Nya. bayangkan sebentar-bentar ya. Cepat pergi Nya dan ngomel. cari si Udin. Nya ngomel mulu sih, Pak. Gimana ndak bisa belajar? Makanya lu sering ngomel mulutnya lebar. Ya udah biar lebar, biar udah, kayak apa. udah. Udah sekarang lo cari si Udin suruh pulang. Ya. Ntar nyak ajarin ah lo. Lu boro-boro ngajarin dia, lu aja nggak bisa. Kalau cuma begini aja ke kertas, ayo bisa. Jadi Nya bang bisa bacanya nggak? Udah bisa, udah sana. Cari si Udin cepat. Suruh pulang, suruh jagain warung. Lu apaan sih? Lu anak. Gua mau masuk duluan. Ya, gua pengen main kerupuk. Wah, Di sini enak kerupuknya. ya murun kerupuknya kan lain daripada yang lain. Ngomong. Pada kemana sih jangan? Ya, emak empol lagi masak. Oh, masak apa? Ya masak nasi, masak apa? Kenapa lo kayak panasan? Ya bukan begitu, tadi demenan kita datang nah. Siapa? Demenan kita. Siapa? Demen, ya ilah, emang belum kenal? Belum. Lah gua baru ketemu tadi. Keluar. Bahasa apaan? Kayak kodok. Enak banget kawin sama kodok. Lu mau kemana? Ini gue bilangin ya. Ini makanan nih yang ada di sini biar tempe apa semuanya enak. Lah iya. Tapi ada yang kagak enak. Apa? Tau nggak? Di pojok sono ada perempuan. Maksudnya? Perempuan ini cakep banget. Apa? Tuh yang namanya Janda? Bukan. Nggak tahu status dia kagak pernah kelihatan lakinya. Ya! Abang lo mana? Entar dulu, abang pergi ke kelurahan. Udah gitu, yang namanya ya deket pangkalan ojek. Oh situ. Heeh. Orangnya cakep, orang Solo. Yang namanya orang udah punya bini, duda, semuanya demen sama dia. Masa? Nah, gue curiga ntar jangan-jangan lakinya Mpok juga demen sama dia nih. Abang saya? Iya kali, udah jangan kaget. Bang kali. Gitu. Jadi mulai. Udah lama aku udah ngomong ketilang ya. Terus, Apa? Ini maksudnya mau kemarin dia mau belanja apa mau ngapain aja nih? lah itu gue mau cerita begitu. Ya! Dulu ya, Pak ya. Ya. Po tunggu, Po. Cerewet banget ini burung saya. Cepetan. Kenapa? Tolong ya bantuin masak. Lo orang laki suruh masak. Ada tamu, Pak. Siapa? No. Siapa? Oh, no, lihat aja dong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, hari ini. Nah, nih. Bahaya lu. Apa kabar? Iya, udah lama ya Jadi gini ya, this is of the greatest stuff. Nah, ul bahasa baru lagi, ul gue paling demen dah. Salah aneh. Ini lama-lama bangku habis nih. Gini deh, Pok, Iya. ntar aja deh Pok ya, mendingan Ayo punya cerita bakal Pok. Sini gue beli. Apaan tuh? Oh gue. Apaan? Apaan? Gini aja. Apaan itu? Iya. Sini. Iya. Ntar, Apaan lo? udah deh gampang. Pok, yang penting ntar saya balik lagi. Ada pesanan Empok kemarin. Empok kan nyari ini nih. Oh, Jagung nih. Kan kemarin Gua tahu aja gua janda. Iya, 500. Udah aja kasih ini aja ya, Pok ya. Rambutnya mana nih rambutnya? Ntar aja di salon. Lagi dicukur. Iya, Pak. Ya. Lo ya, kalau ame jande aja lo, kepanasan lo yang ada. Ya, ilah, Mpok boleh aja. Lo ngapain begitu? Ya ini mah kita orang lagi itu. Udah lah. Ya ilah, Mpok. Sekarang udah ayo. Dari mana, Bang? Kantor RT. Bang. Keterangan gua belum juga jadi. Ngapain sih, Bang? Bolak-balik ke kantor RT, ke kelurahan. Lu curiga aja emang kenapa sih? Kagak, ya, kesel aja hari ini bawaannya kenapa? Panas melulu, hawe kali ya, panas ya. Gua pengen ngopi nih, Kagak, ngopi aja sendiri, bikin aja sendiri. Ayo lagi masak tuh jengkol, ntar bentar lagi remek lagi yang ada. Bang, tolong. Itu tuh jagain kantor, apa, warung. Kalau ngomong terburu-buru mulu, warung kantor. Kan main. Paul kemana nih, Ul? Waduh, ini bagaimana dagang mau laris? Ini kalau dagang nih, Ul, nih ini nih anu ini bagaimana baiknya nih? Ini duit, aduh ampun. Duit diampar-ampar begini, kalau kata si Paul tahu nih nggak beres nih. Aduh. Bang Irin. Iya. Begini Bang, saya bisa minta tolong nggak? Mak boleh aja minta tolong apa lagi sih? Ini kan saya punya rumah baru di situ tuh. Iya. Baru belum lama nempatin. Listriknya mati. Listriknya? Ada yang koslet? Iya. Ah, jangan nyari orang-orang, Bang Irin juga bisa. Iya, makasih Bang Irin. Iya. Dia baru nyampe nih. Ol. Bilangin Pol lu gua nanyain listrik sebentar. Ya, enggak, saya juga sama udah berani kesetrum. Lu mau Sering-sering aja kemari. Nih, terbangan ini dia duduk nih tadi. Gua dudukin. Pak. Pak. Si dia tadi kemari lagi. Apa?